Haino hai Umar Kasugia Korosa Shiklecherai Romfre Zakmani Patimungni Yaglo Udipurni Arkepur Thano Klaizaka FIR Manmani Yaglo Shiklecherai Romfre Nanyo Romka Police Binimung Kanti Roy Srangsal horo Udaipurni bagma amsayo haino hai bisi thamsi umorni khoroksa shiklani yago romprezaka umor kasugia khoroksa shiklisrai patimungni yaglo romprezaknai nukhungni borok rok saimanmani yaglo sangrong salpungo Udaipurni Arkepur thanawo khlaijaka FIR mankheno shiklino romprenai shiklano romnani bagui habo ongkhormani police Paithago sangrong saldi boro shiklisraino romprenai kanti roino romka Arkepur thanani police bini sakao thepajaka under section 376/506 IPC te for opoksu ekerango naharjaka FIR fasala bono hangkor darbar nogoti sajaknai hinui saka SI Purnima Das আজ বাগমা এলাকা থেকে একটা নাবালিকা ধর্ষণের অভিযোগ আসে আমাদের এখানে কেস রেজিস্টার হয় কেস নাম্বার 56/22 আন্ডার সেকশন 376 506 IPC 6/4 পোক্সো Patimungno tuye koktuma thumnai rokni phaising tui dalbidal sungmungti sajak phano mungsa kok sanani nailia romprejaknai shiklisraini nukhungni borok rok bisi thamchi umorni khoroksa shiklani yago umor kasugia khoroksa shiklisrai romprejakmani patimungo haino hai ufla kafla chaka Udaipurni bagma amsai Udaipurni simi Rajibni kokthum Chinkhora